Regarde, Amphitryon, quel est ton imposteur? Et sous tes propres traits, vois Jupiter paraître. À ces marques, tu peux aisément le connaître. Et c'est assez, je crois, pour remettre ton cœur dans l'état auquel il doit être et rétablir chez toi la paix et la douceur. Mon nom, qu'incessamment toute la terre adore, étouffe ici les bruits qui pouvaient éclater. Un partage avec Jupiter n'a rien du tout qui déshonore. Et sans doute, ne peut-il être que glorieux de se voir le rival du souverain des dieux. Je n'y vois pour ta flamme aucun lieu de murmure, et c'est moi, dans cette aventure, qui, tout dieu que je suis, dois être le jaloux. Alcmène est tout à toi, quelque soin qu'on emploie, et ce doit à tes feux être un objet bien doux, de voir que pour lui plaire, il n'est point d'autre voie que de paraître son époux. Que Jupiter, orné de sa gloire immortelle, par lui-même n'a pu triompher de sa foi, et que ce qu'il a reçu d'elle n'a, par son cœur ardent, été donné qu'à toi. Le seigneur Jupiter sait dorer la pilule. Sors donc des noirs chagrins que ton cœur a souffert, et rends le calme entier à l'ardeur qui te brûle. Chez toi doit naître un fils qui, sous le nom d'Hercule, remplira de ses faits tout le vaste univers. L'éclat d'une fortune en mille biens fécondes fera connaître à tous que je suis ton support. Et je mettrai tout le monde au point d'envier ton sort. Tu peux hardiment te flatter de ces espérances données. C'est un crime que d'en douter. Les paroles de Jupiter sont des arrêts des destinées. Oui, oui, oui. Ah, oui.